Welcome to our channel Amalgam Bishwa. Hello everyone, I music lotion bat loire ready oire. Duga khoi performance ki video su music hapsara age. Khoi ni music do a dance to go ni myam meeting taminara se. Ready. Nang say tamlamdrava nang say gi laivanta ukhalaroi kananas kundo pare linkrani pangsi se nai to nang na pami nang na ngawi ay na di kanjari nang na numshi nang na pami nang na ngawi ay na di kanjari ay so numshi nang mo ngawji nang na kandi ay busong ngao hali lepli ay di nang hiyoy na lauroy gi kamoy nang na ho nung shiri ay na nung shiri nang se nang tari ay gidi nang tabo ay na nung shiri nang shiri ay gidi nang tani Nanggi mino nung sinato ay nangawjay penjay thamay na penayenglo hayro nungsi nangni ay gi thamoy laukiri nangtani nungsivi ay nangawjavi o kide kanay na nangbu nungsibada haige nang bu phone na nung sirin khangalage nang se ai nang si ki nong lik lela tarai shai ashum nada chatli lambi koding nangi saktam nada kokiga drai mikupshibuena kiki lakhaning kideko aidi nangna lapna chotki bada oi hauga daurava punshi una yaudra upal ama tangjaning ay letra kana irol nung dalukra bada ka
주시나 농마다 샤크레와 샤카야 외대 낭